Jotono no Happy Holi. Tini puro Bharat borsho no Holi palon khaijagwi tongo. Holi chini Bharatiya sanskriti ni kaisa khub tongthotok sal. Chini Tripura rajyoni joto Tiprasa soho joto lukurokno ang o Holino rwgwi ani khani tongthokmung tai okrano khulumung yapharo. Holi anondoni din, bayapcharini din, karon oro kono dhormo, somaj, sanskriti chwng naiya, kubun dophano chwng bichar khlaiya, joto tini salo ek wngwino tongthok laio. To tinini salo ang naio, bishes khlai jara jubo somaj, chini bisingo jebabe neshani proti jebabe asokto wng tongo chini borok, ar jebabe mililaiya, kwthalaiya, thansa kwrwi, abo ta wngthok. Tini salo ontoto at least bulai toklai kuno jaga omo hai accident ta wngthok. Ang Bhogoban ni aro abono ang prarthana khlaio. Kajei joto kaham tongdi, joto anondo khlaidi, aswk sawino Holini tei bisa jotono no hambai. O budget chini Tripura no notun Tripura khainani khetre budget, orthat Tripura rajyo porikathomoni dik theke onek uklok tongmani. Chwng naio Tripura no develop khainani hinkhe infrastructural development chini nango. Aboni bagwi o budget o bishesh gurutto rijakha, ek. Dui hinkhe o budget o jubok rok jara bekar tongo, borokno chinta khlai bo o budget o onek bebostha najakha. Bishesh khlai chini panchayat no, village council ba panchayat omo hai, abono teibo kwrak khaina bagwi executive officer appointment khainani jeta ghosona khaijakha. Tarpore o jagao social sector, bishesh khlai jara weak section tongnai, chini jara boyosko rok tongo, jara social ba je bibhinno bhabe bhata man tongo, abono o jagao kaham khaino sorkar rinani bebostha khaikha. 25 bosor jodi kuno sorkar bosoro 1 taka khe, 100 taka bari rikha khe 25 bosoro 2500 no tongmani. Kintu agini sorkar khailiya. Chini sorkar 4 bosoro mane 2000 khai rikha. Agi 600 de 700 taka tongmani. A jaga tabuk 4 bosoro no chwng 2000 khaikha. Omo belai kaham wngkha. Bishesh khlai jara agriculture sector o samung khlaio, anaros wngtho, bibhinno horticulture tei agriculture. Abono teibo strong khainani, teibo develop khainani bagwi sorkar krishok rokno benefit rinani chesta khaikha. To o jagao sadharon khlai chwng nugo, chini borok jara kami rogo tongnai health mane service ni bagwi belai jwngjalo kwlaio. Tale health facilities rina bagwi sorkar infrastructure development khaina bagwi bishesh gurutto rikha. Tarpore rwngni bagwi gurutto rikha. Roisabari hai kuna kana bibhinno block amchai rogo bo tabuk hostel khainani sorkarni siddhanto belai mane dhonnobad rinani moto. Erpore bibhinno je school no develop khlaiwi teibo quality education rinani je kok, jemon 100 ta puila tongmani Vidya Jyoti jeta iye tongmani, abono teibo 25 ta teibo extra o budget o ririkha. Taile omo hai rok je uddog, teibo bibhinno college, bibhinno school ni bagwi bo tongo aro rang, orthat 20% above mane boraddo education ni khetre, total budget ni omo onek nainani moto. Health sector tai education sector abono bo gurutto rijak. Kaje o budget Tripura rajyoni unnoyon ni bagwi, krishok, bekar, tarpore omo kormochari rokni bagwi bo budget, tarpore jara gram elaka o tongnai osohai chini bura buri jara tongnai, samajik bhabe jara osohai borokni bagwi budget. To kaje omo khub kaham budget wngkha, ang abo sana muchungo.